Mangkin adalah bulan Syawal. Leq bulan Syawal niki banyak di antara orang-orang yang beriman menjadi orang yang merugi. Setelah selesainya bulan suci Ramadan, di antara orang-orang yang beriman, di antara tiang pelungguh sami sebagai orang beriman, ada yang rugi juga. Tidak setiap selesai Ramadan menjadi orang yang aidin, faizin dan makbulin. Ndeq selapuq temaraq niki. Siapakah nike dengan-dengan saq rugi setelah selesainya bulan suci? Mbe kenen rugi, Bapak Ibu? Ndaraq batin. Ndeqn tican kemuliaan-kemuliaan, keistimewaan-keistimewaan saq araq leq bulan Syawal. Leq bulan Syawal dengan beriman tejarian aidin, bersih leman dose salaq maraq kanak saq sugul lengan inaq. Ndaraq dose salaq, bersih, fitrah bahase agame. Bunie janden termasuk. Sai nike dengan-dengan beriman saq rugi atau saq ndeq tican, ndeq mauq kemuliaan keistimewaan leq bulan Syawal nike? Pertame adalah orang yang aqin liwalidaihi, saq masih durhake tipaq dengan toaq. Yang kedua adalah sahirun, dengan saq ndeqman tobat leman penyakit seher. Masih nanya men begiken. Sai beneq seher. Ya. Masih nanya bubus lomaq lumping. Masih nanya bubus sukin. Dengan anyam dolar nie bubus anyam. Nggih, sahir aran niki. Angkaq ndeq aran sahir. Ya. Ya, lamun kadu hak solah artine nggih, lamun sahir tukang seher artine. Yang ketiga adalah mudminu khamrin, dengan saq ndeqman tobat lekan minuman keras. Masih ninem es, beta lagi sakit belum. Mudminu khamrin, minuman keras, belum tobat dari narkoba, rugi di bulan Syawal ni. Kalau bertobat ya aman. Niki saq ketelu, Bapak Ibu. Saq pertame none dengan saq durhake tipaq dengan toaq. Saq kedue saq masih anyam seher. Saq ketelu ndeqman tobat dengan berem, minuman keras, narkoba istilah man. Yang keempat adalah qati'u rahimin, dengan saq masih putus tali silaturahim. Ndeqman saling sapa. Ndeqman saling kewaq. Yang kelima adalah setelah putus silaturahim, ada lagi yang kelima, musyahinun. Apa arti musyahin? Dengan saq masih simpen dendem meleq ate. Masih mikir, mbe taoq ke balas dendem jok Pak Tuan ti. Mbe taoq ke balas dendem jok kadus sangkaq ndeq mauq keraskin anak uwe. Mbe taoq ke balas dendem jok kepale ti angkaq ndeq beng ke BLT no. Lemaq neq nyale gen ndeq kepeleq nah. Musyahin namanya niki. Bahaye doang nike jamaah sami. Nggih. Nah, pertame baruq adalah napi? Dengan saq masih aqin liwalidaihi, masih durhake, ndeqman berbakti tipaq dengan toaq. Yang namanya aqin liwalidaihi, durhake tipaq dengan toaq, ndeq berarti saq kaper inaq amaq ndeq. Saq ndeq wah petaq kubur inaq, durhake dengan, nauzubillah. Ha, pelungguh-pelungguh wah ndeq petaq kubur inaq amaq papuq baloq turi. Nggih. Kebon doang bun pete, nggih. Leah doang bun pete, durhake ndoh no. Sekalipun tejari merebot, sekalipun tejari imam, sekalipun tejari khatib bilang Jumat, sekalipun tejari pentakziah, hal sekalipun tejari tukang ceramah, bilang masjid, bilang santren, bilang kubur, tapi masih durhaka kepada orang tua, ndeqman berbakti tipaq dengan toaq, leq bulan Syawal nike termasuk dengan saq merugi, gare-gare dengan nike aqin liwalidaihi, masih durhake tipaq inaq amaq. Biasa kenen durhake no ibu-ibu, ndeqn wah pete kubur inaq amaq, Ndeq nuah doean inaq amaq, ndeq nuah hadiahan petihe mane-manen sekali, ndeq nuah bace doe, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Paling kurang Al-Fatihah bilang kah sembahyang. Mbe endah kenen saq durhake tipaq dengan toaq, ndeqn sesuai, ndeqn tunaian wasiat dengan toaq. Tepesen disiq dengan toaq laeq masen idup. Oh tati, sai-sai sugih lemaq adin tao tulung semeton. Bunding tulung semeton. Durhake endah aran Pak Tuan Haji Basit, ya. Oh tati, lemaq lamun kah mate patuh-patuh, tambah semeton tati, saling angkat, saling tulung, kance semeton. Ndeqn gaweqn. Durhaka juga namanya nike, jemaah sekalian. Luas makna daripada durhake tipaq dengan toaq. Paran ndeq searan durhake tipaq dengan toaq, yaq tendang kaper ndeq sebatas. Selamet ndeq patiq dengan toaq, durhake wah aran nike. Mbe contoh, maraq baruq nike. Tepesen tewasiat laeq, masih idup, masih sehat. Oh anak, lemaq ne kamu mauq, lemaq ne jaq beng adiq, mbu mesaq tegem men misal. Durhake juga namanya ni. Oke. Oh ne anak, kamu jaq beleqan, kakaq, adiq mesaq ne, wah beng bawaqan. Kamu saq toaq, wah tebahagi. Masih beleq, masih idup. Nggih. Memang ie care paling aman jaq no, tebagi masih idup. Pahlawan nasional Nusa Tenggara Barat, Bapak Maulana Syekh pun, Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Zainuddin Abdul Majid pun, masalah harta warisan atau harta benda kekayaannya dibagi di beliau saat masih hidup. Beliau hanya punya dua putri, Rauhun, Raihanun, nenggaqan bije. Tebagi. Ne kamu, ne kamu, selesai. Ndaraq tepesiqan yen wah ninggal dunie, ninggal dunia. Jadi masalah harta benda sudah clear, aman jadinya. Tatkala tebagi masih idup, ie aran hibah. Hibah dari amaq ke anak. Laguq apabila tuah ninggal dunie bun tebagi harte bende ndeq naran hibah, ielah aran ahli waris, warisan. Ie saq selapuq mauq eno. Misal tiang mate, araq adeq kepeng, araq adeq bangket, araq adeq mobil, lueq kance enteq bagi. Inaq ke tiang mauq, bapaq ke tiang mauq, semeton ke tiang mauq, anak ke tiang mauq, senine ke tiang mauq. Lueq mauq no, begaq ribet, lueq, side lueq kance bagi lamun wah mate telang. Ie bun bagus kan masih idup, kedian kance te bagi. Selapuq mele bareh kan? Oh, gitu ukurannya, ibu-ibu. Itu aturan agamanya seperti nike. Ndeq anaken doang mauq, silaq. Papuq nendah mauq. Papuq nine, papuq mame andene masih araq mauq. Nggih, kecuali lamun ikhlas papuq. Ah, kamu bebaing kebait nane, nyalah die tati kamu bebait. Ah, bagus. Nike secara aturan faraidnya. Papuq mauq, papuq ninen mauq, papuq mamen mauq, senine nendah mauq, anak nendah mauq, semeton endah iniq mauq. Laguq lamun due anaken mame, burung mauq semeton. Laguq lamun nine, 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 semeton endah mauq. Nah, kan lueq kance tebagi, ibu-ibu. Angkaq mangkin bagian aruan. Harte bende nike adeq aru molah. Ah, jadi ribet. Atau misalnya, setelah ne saq napi namanya, tebagi. Wah, tebagi. Oh, kamu tati ne sehektar, pade sehektar, sehektar. Saq nine setengah hektar, setengah hektar. Buq mate saq mame, salaq sopoq mame, atau mate nine. Nah, saq mate, harten saq mate, saq sehektar no, tebagi juluq. Baruq ne mauq waris anak jarin lemaq. Bingung Pak Tuan Haji Ilham ne. Misal Bapak Tuan Haji Ilham, wah, bagi ne bijen mame lime. Sehektar, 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 sehektar. Nine lime, setengah hektar, setengah hektar, setengah hektar, setengah hektar. Buq mate saq paling beleq. Saq paling beleq pire tan tebagi baruq sehektar. Saq wah tebagi saq paling beleq saq sehektar no, malik kan Bapak Tuan Haji Ilham mauq bagian leman sehektar no. Seninen, inaqan mauq, bapaqan mauq, semeton endah mauq. Jari ndeq ne anak ne doang yaq bagi ne ndeq. Ngerti pelungguh ibu-ibu? Ada begaq ribet nah ahli waris no silaq. Jari paling aman jatuh kua wah laiq margi. Molah detuh. Lamun te bale ton tebagi jari selapuq mele bareh. Bisa belian uat. Nggih, bisa belian uat belum bareh geluan mauq. Bosak bongohan ya kedian mauq gayun. Au aneh ngalah kaku ja aneh. Au aneh ngalah kaku ja. Sebelian belum, uat belum mauq jari. Makanya kalau tiang ditanya masalah ahli waris, silaq paling aman tu paq kua laiq. Wah araq aturan tu. Sai mate, nih, sai keluarga tedurus. Inaqan masih? Masih. Amaqan masih? Masih. Anaken pire? Seninen pire? Semeton pire? Tedurus ye tetulis lah. Ndeq te langsung bare-bare bagi. Nggih? Itulah dia ribetnya dalam ahli waris. Itulah sebabnya almaghfurlah Bapak Maulana Syekh juga membagi ahli warisnya di masa hayatnya. Bun bagi bije-bijen, bun selesai permasalahan. Mbe saq tewakapan, tewakapan. Saq tewakapan jok madrasah, tewakapan jok madrasah. Saq tebagi jok keluarga, tebagi jok keluarga. Saq si bun ican bije jari, bun ican bije jari. Karena lueq bedoen jaq beliau endah. Tiang pelungguh pas-pasan bedoen. Maraq Pak Tuan Haji Basit napi neq bagi julu silaq. Anak luah setengah lusin anak. Bagi-bagi leh pada sekediq nggih. Nah, jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nikelah makna saq aran berbakti tipaq dengan toaq nike luas makna. Meno endah saq aran durhaka tipaq dengan toaq nike lueq luas kena makna saq aran durhaka tipaq dengan toaq. Konten adalah apabila naraq tiang pelungguh sami araq tot ndeq pati inaq amaq tenike, berarti termasuklah dengan durhaka. Apabila tuah tergolong termasuk dengan saq durhaka, eleq bulan Syawal niki termasuk dengan saq rugi. Mbe kenen rugi, ndeq tejari dengan saq aidin, tampunan selapuq dose salaq. Ndeq termasuk dengan saq faizin, dengan saq beruntung. Sai saq faizin, dengan saq tampunan dose salaq. Ndeq termasuk dengan saq makbulin, saq teterimaq isiq Allah. Sai saq teterimaq isiq Allah makbulin, tentu dengan saq bersih ndaraq dose salaq. Saq telu nike ndaraq tejarian isiq Allah, apabila dengan nike termasuk dengan saq aqin liwalidaihi, durhaka tipaq dengan toaq. Naudzubillah. Masih naraq kesempatan leq bulan Syawal, Bapak Ibu. Kerisaq diriq mangkin leq bulan Syawal. Astagfirullahalazim, tetu ndeq kuah sedekahan inaq leq bulan puase, mangkin sedekahan. Tetu ndeq kuah rohan inaq, nangkin rohan. Ie bun care lain no araq roah kebian istilah nggih. Istilah dengan toaq araq roah kebian, adeq naraq gamaq langan teinget, inaq amaq saq wah mate telah. Mane-mane roah kebian. Segerah te ndeq bani gorok bembeq manuk sekeq. Segerah te ndeq bani goreng teloq araq lime untuk undang kiai. Nggih. Sekire teloq doang model, pete kiai-kiai saq bawaqan derajat tadah. Ndaq pete kadus, ndaq undang pak kepale dese, modal teloq kance Indomie. Silahkan sesuaikan dengan keadaan. Ustaz Oji, pesilaq, wah selesai. Pokok saq araq jari ila hadratin Nabi. Selesai. Laguq apabila pelungguh gorok sampi, gorok bembeq, nah tuan guru tepete kan meno saq afdolan sekediq, afdolu zikri. Nah. Kan nunggu. Laguq apabila pelungguh maraq atur tiang baruq, teloq doang, kance sambel, kance pelecing, Bu. Pak kepale te undang jauh, jari cerite dateng kantor dese. Kadus te undang, lu kadus gerangan posting bareh karena foto doang si kadus. Alhamdulillah, zikir syafaah kanduq pelecing. Bu, se-Lombok, se-Indonesia taoq pelungguh undang dengan zikir kanduq pelecing kance teloq, bahaye. Sesuaian di diri. Nah, jadi masih ada kesempatan untuk kita berbakti kepada orang tua. Ape kire-kire saq pelungguh lupaq silaq inget mangkin. Petihe mane-mane sekali. Zikir syafaah, sedekahan mane-mane 2 iu, 3 iu, terserah. sesuai keadaan pelungguh-pelungguh sami. Nah, niki yang pertama. Yang di bulan Syawal niki termasuk orang yang merugi, jamaah sami, setelah perginya bulan suci Ramadan. Apabila dengan niki aqin liwalidaihi, durhaka tipaq dengan toaq. Yang kedua adalah sahirun, sahir. Mbe kenan sahir? Girang masih tukang seher. Ndeq bau salaq angen sekecet lalo tempuh bobos ni. Ndeq bau salaq angen sekediq pete neq bulun dengan, pete neq onos naen dengan, pete neq ape soh nempel eleq awak, pete neq onos pemeleng kungkun, pete neq lengon. Ie langan tebait no ilmu seher, ilmu seher no pelungguh. Nggih? Macem mbe hare nyemakat bareh no. Imen sandal tebait, ini telang sandal. Atau tente mbe teno beticaq naen teno. Atau tente, silaq, ada. Tangkung-tangkung dalem teno. Nggih, mbe soh nengkel, nempel di awak. Ime tente bulun te ibu-ibu, hati-hati, tegutuk-tegutuk. Tegutuk-tegutuk, tekantong bulun. Ye langan tepake. Nggih. Ime tepeta ape endah? Peleng kungkuq. Kungkuq sabut peleng ente neno sengaje ngoneq juluq dengan no jamaah sami. Nggih. Yang namanya ama cara ritual yang dilakukan oleh para ahli-ahli seher. Hati-hati pokoknya. Nggih. Ye but tajah isiq Deside Nabi. Ilmu mentere bacaan saq teadeqan, saq tewarisat isiq Deside Nabi, adeq aman leman niat dengan saq nyeher nike sendeq teman tedem. Bace Qulhu telu kali, Qul a'udzu birabbil falaq telu kali, Qul a'udzu birabbin nas sampai tutuq doang nike. Nggih, telu kali, telu kali, telu kali. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad telu kali. Qul a'udzu birabbil falaq sampai tutuq telu kali. Qul a'udzu birabbin nas sampai tutuq telu kali. Baruq tiju ime sekecet. Tuk, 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 telu kali. Bu osap leman ujung bulu sampai ujung naen. Niat jari bentengi awak. Mbe saq bau terapus wah. Insya Allah. No mentere bacaan leman Nabi no. Ndaq pelungguh meyakinan isiq mentere saq maut no leq bawaq gunung ape aran. Ha, ini meno batur Sasak, nggih. Yakinan saq tebeng siq papuq balon saq hong belang lalo telang. Ketimbang saq tadeqan tewarisat isiq Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq seher Nabi tie aran Labid. Labid ni seher neq Nabi paku sin tali-tali tanjek, macem tu tetanjek, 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 tetanjek. Paku no tetali isiq bulu. Bulu, bulu, bulu. Macem tu tetukaq, tukaq, tetukaq, tetukaq. Datanglah malaikat Jibril, "Muhammad, ne tem telepasan siq Labid." Ne, ne, ne. Bacean ne. Ie tan setawah mentere. Ndeq niniq kembe-kembe isiq paku, bulu, atau kenodon manuk, atau teloq bansu, macem siq tesedaq siq, macem-macem. Tidak bisa kalau tidak kerja sama dengan setan belis. Setan belis ie tolong jamaah sami. Bun awak tidam panas, maraq api, leq atas jangkih tem tetanjekah. Teniatan. Itulah hebatnya saudara jin setan belis nike silaq. Nggih? Yang hebat. Kok bisa? Kenapa ndak bisa? Mangkin doang Pak Tuan Haji Mukhtar joan pelenggah bedil tetembak leman jaoq kan sakit lengkek namun bakat bae. Atau pelungguh araq pelentong tebakat siq batu, bakat ulut kan sakit kan. Demikian halnya juga dengan setan belis nike bisa disuruh seperti nike. Asalkan tetaoq aran, taoq tugas. Pelungguh dizalimi, misal ada pembunuh bayaran, pembunuh bayaran, Sayaran dan Ramil misal aran. Nah, padan kebayah meh 100 juta, asal tembakang keni. Tiba ya ditembak pelungguh. Demikian juga dengan setan belis nike teperintah maraq nike. Manusia endah meno lamun dia tugas ndeq taoq. Mangkin Pak Tuan Haji Basit dah kata upaq 100 miliar ini ne mele mateq dengan, ndeq mele dengan ustaz jarin dengan. Ndak mungkin. Nggih, punya tugas masing-masing dan kita ketahui namanya masing-masing. Iya cara dengan searan begek, searan nyeher, searan api namanya nike. Nah, apabila masih sampai bulan Syawal belum bertaubat, termasuklah dengan nike orang yang merugi. Termasuk senggeger, endah ibu ndeq solah doang. Sai masih anyam-anyam minyak senggeger, nah, ndeq solah doang. Nggih, lueq laeq tiang pete minyak senggeger, keq colet minyak senggeger no teoles ne leq masjid, adeq sai saq boye masjid langsung isah leq masjid. Araq bedoe leq deriki silaq laun tejambeq. Nggih. Colet ne leq majelis pengajian, colet ne leq madrasah sekolah. Adeq saq sai boye adeq geger tame sekolah. Adeq geger sembahyang berjamaah, berjamaah. Ndeq naraq anu nggih. Nah, dari itulah kurang bagus. Hal-hal seperti nike sebaiknya kita hindari, kita buang hal-hal seperti nike. Kecuali kalau pelungguh bertaubat, ongkah keq gaweq nani, teteh bubus nu, teteh nape-ape nike, maka tidaklah termasuk orang yang merugi di bulan Syawal niki. Nike yang kedua. Dengan saq rugi leq bulan Syawal, rugi dalam artian burung tejarian aidin, faizin, makbulin. Pertame one adalah dengan saq durhake, tipaq dengan toaq. Saq kedue adalah saq masih anyam seher. Saq ketelun adalah mudminu khamrin, dengan saq ndeqman tobat leman narkoba, masih jual ganja, masih jual berem, masih enem berem. Laeq kuah ite masih bajang, mangkin tobat. Aman. Laeq jado ye siq ngupi, laguq mangkin jaq tobat. Aman, ndaraq masalah. Nggih. Alur beleq-beleq dose salaq saq wah liwat, asalkan mangkin tetobat. Mbin jari penjual berem, penjual ganja, penjual narkoba, mbin konsumsi, mbin tenaq dengan. Laguq mangkin jaq tobat, aman. Tobat no penting, Bapak Ibu. Sebeleq-beleq dose salaq, selueq-lueq dose salaq te, eleq taun-taun saq wah liwat, but tobat, at-taibu minaz zambi kaman la zambalah, sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dengan saq tetu-tetu tobat, teibaratang isiq Deside Nabi kaman la zambalah, maraq dengan saq ndaraq dose salaq. Karena pelungguh tobat. No siq murahan Allah Taala tipaq panjang. No isiq Rahman Rahim, no isiq saq tetunah tekangen isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Anden dose salaq te leq taun-taun saq wah liwat, ndeqn semaiq leq Dese Pansor siq beleq dose salaq. Ndeqn semaiq leq Lombok dose salaq, soal bilang eboq tetiur, bilang peken tetaoq ruen kelengean. Copet saq leman anuq no jadaq mulen hebat. Siq beleq dose salaq ndeqn semaiq leq Lombok, ndeqn semaiq leq dunie ne, tapi dia bertaubat. Beh, teampunan, teampunan, tehapus isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala. No siq murah Deside Allah. Isiq kasih sayang tipaq tiang pelungguh sami saq jari umat. Meno kemurah neneq bundeq tebeng tobat, yaq sai salaq silaq. Salaq tiang pelungguh saq jari panjang. Nah, makanya kita berusaha di sisa umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala nike untuk kita perbaiki diri. Ndaq tebae jari salaq sopoq leman saq enem nike. Ndaq tejari tukang seher. Ndaq tejari dengan saq durhake tipaq inaq amaq. Ndaq tesampe jari pengedar narkoba. Ndaq sampe jari dengan saq jual berem. Ndaq sampe tenaq dengan enem berem. Tobat, tobat, tobat. Lamun saq masih tican umur, mauq bedait malik kance bulan puase saq akan dateng nike. Nggih. Lamun masih tican kesempatan isiq Deside Allah untuk mauq bedait malik kance bulan Ramadan saq akan dateng, masih naraq kesempatan untuk kita memperbaiki diri. Bulan, bulan Maulid tertinggal dunia. Bukaring semendaq umur te nggih. Nah, makanya selalu tiang mengingatkan bahwa te berusahe leq bulan Syawal nike adeq tebau bae puase sunat enem jelo nike. Te berusahe leq bulan Syawal, tanggal pire aran mangkin nah bulan Syawal ni? Lupaq tanggal ni. Tanggal pire olas mangkin aran bulan Syawal ni? 13. Tapi te leq kalender. 18 Syawal. Ya. 18 Syawal berarti kurang lebih ya 17 Syawal mangkin. Wah 17 Syawal, masih araq waktu 2 minggu. Sai-sai sabda Nabi, "Man shoma Ramadana summa atba'ahu sittan min Syawalin kana kasiyamid dahri." Sai-sai puase leq bulan Ramadan, kance enem jelo leq bulan Syawal, mbe-mbe tan mele wahane. Melen langsung, ye paling afdol. Melen Senin Kemis, Senin Kemis, silahkan. Piran-piran, asalkan enem jelo leq bulan Syawal, kana kasiyamid dahri, pade pahalen seolah-olah dengan nike puase setahun. Seolah-olah maraq pelungguh puase setahun. Bu teq mate lemaq bulan Mi'raj, teq mate bulan Roah, teq mate bulan Maulid, pelungguh meninggal dalam keadaan puasa. Karena pelungguh uwah de puase enem jelo leq bulan Syawal. Terutama saq lingsir-lingsir silaq cobaan puase leq bulan Syawal mangkin. Saq bajang-bajang jaq masih araq aru harepan tidakne. Saq leger-leger tadah jaq ne nyobaan. Masih juaq napi tegaweq lamun toaq. Teq ngupi lalo, wah ndaraq angen teq ngupi, teq nyampah, ndaraq angen teq nyampah. Teq kandoq jangan, kandoq manuk, wah engkah kanggo. Ndaraq kanggo. Araqan puase, sengaje engke puase Syawal lemaq aru karena Allah. Enggak niat no Bapak Ibu. Kepuase sunat Syawal lemaq aru karena Allah. Bagi ibu-ibu atau bapak-bapak pelungguh saq leq bulan Ramadan wi araq sede puase, mangkin tao ngadaq kesempatan emas. Sai-sai leq bulan Syawal kadaq puase Ramadan, mauq pahale endah puase sunat, sekalipun ndeq wah berniat. Sengaje engke puase Ramadan lemaq aru keq ngadaq karena Allah. Iye ndeq niat. Atau kesengaje engke kadaq puase Ramadan kelemaq aru karena Allah, pade doang. Iye ndeq niat. Keq puase kadaq Ramadan kelemaq aru karena Allah. Niat pelungguh kadaq puase Ramadan doang, mauq tendah pahale puase sunat eleq bulan Syawal. No, siq molah jamaah sami. Aneh, bukaring mele ndeq doang ndeqne tulak nan ini. Ape alasan? Araq dengan begawe segerah seminggu dengan begawe. Laguq nyiwaq ne tuah, segerah ne seminggu dengan nyiwaq. Araq dengan ndeq mele jaraq doang alasan. Nyiwaq kenoh jari alasan. Bu anden selapuq pelungguh-pelungguh saq jari keluarge araq nyiwaq puase kan hemat biaye endah. Nggih? Hemat biaye. Ha. Karing mele doang mangkin. Napi jari alasan? Lalo jok kebon. Mula, silakan. Kebon, lem hampe jam 10 oleh. Bareh lalo asar malik selembor-selembor lapah. Karing neq mele ndeq tedoang silaq. Maraq nike tetunah. Entat tekangen isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adeq saq tiang pelungguh sami, piran pun teq mate, adeq mate dalam keadaan berpuase, care adalah puase sunat enem jelo leq bulan Syawal. Alhamdulillah, jelo terakhir. Ape te jelo terakhir nu? Ndeq salaq ne jelo Kemis, Jumat, Sabtu, Ahad, Selase. Selase. Karena Rebo dot Lebaran nggih, nah, Kemis langsung ke tiang puase leq Madinah. Madinah dot puase Syawal. Mekah dot puase Ramadan. Leman pertengahan tanggal 17 sampai jelo Lebaran. Hingga selebaran Zohor langsung ke Madinah. Jadi sengaje pilih lalo jok Madinah adeq sandaq puase, adeq semuk ngenem leq langan. Nggih. 6 jam leq langan udi, ndeq lapah lalo, sedangkan mobil tao tenganggo doang. Tedem. Lamun Deside Nabi beserta para sahabat laeq, Bapak Ibu, 6 jelo 6 malem lampaq lekaq lekan Mekah ke Madinah atau leman Madinah tipaq Mekah, 6 jelo karena 450 kilo. Laguq ndeq 6 jelo lampaq, lampaq, ndeq araq no kalen tedem endah. Papan tedem, tedem. Papan sembahyang, sembahyang. Papan istirahat, istirahat. Papan ngenem, ngenem seadanya. Bayangkan. Napi jari sangun ya, sekedar kurma enggak. Ndaraq no duren waktu no pelungguh. Ruti mbe to anu ruti silang nggih. Kurme wah engkan isine gandeq kance aiq. Aiq teponggoq isiq onte, ponggoq siq onte aiq. Bukan cen pire berangkat, pire ribu silaq. Berat zaman Nabi. Tapi karena cinta, tidak ada kata berat. Tidak araq, ndaraq aran lelah, ndaraq aran sakit, ndaraq aran letih lesu kalau sudah cinta berbicara. Maraq inaq-inaq, maraq pelungguh-pelungguh ibu siq kangen anak, ado dakate delih panas, telang delih panasen. Nggih, lamun tuah saq aran kangen. Nah, apalagi cintanya Deside Nabi beserta para sahabat radhiyallahu taala anhum ajmain, cintanya kepada Allah, lamun panas dan ndeqn pelataq. Pelungguh saq kangen kebon te doang, dakan panas ndeqn pelataq, ujan ndeqn pelataq, karena saq kepenggitan kepeng due telu tumpi. Kan ngono, nggih? Demikian halnya dengan Deside Nabi beserta para sahabat, panasnya padang pasir silaq berembe ke panas. Silaq. Enem jelo, enem malem lampaq lekan Mekah. Lengan Madinah tipaq Mekah. Bu mangkin hanya 6 jam kadu bis. Lamun kadu kereta cepat mangkin 2 jam 15 menit. Sere canggih doang dunia ni. 2 jam 15 menit kadu kereta cepat. Was, luar biasa siq jelap. Lamun kadu bis baru 6 jam. Laguq sengaja ente jelo Lebaran kita ke Madinah, berarti jelo Kemis leman puase sunat, Kemis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selase. Selase oleh berbuka di Jeddah. Nah, tutuqlah puase. Nah, ie paling afdol nyaq nyambung. Lamun kan pelungguh jelo, lamun jelo kedue no jaq ape alasan, lueq keluarge dateng. Mending keluarge dateng, sedang tunah masih poteng no araq. Masih jaje keceput araq. Jaje peyek ne tengah malen, seden lemaq base ne nggih. Jaje-jaje bae, pokokne dengan ni mele jaq araq doang, wah alasan silaq nggih. Araq doang alasan dengan ndeq mele. Nah, mangkin jaq silaq masih araq kesempatan. Mangkin tanggal 17, berarti kurang lebih kadeng 13 jelo atau 2 minggu, pelungguh masih punya kesempatan untuk puase sunat Syawal. Napi te niat? Kepuase sunat Syawal lemaq aru karena Allah. Lamun pelungguh saq ngadaq, ngadaq wah niat. Anden due teniat, bagus. Sengaje engke kadaq puase Ramadan kelemaq aru, kance engke puase sunat Syawal karena Allah. Solah sere endah. Atau anden kadaq Ramadan doang, endah mauq pahale. Sengaje engke kadaq puase Ramadan kelemaq aru karena Allah. Ndeq niat puase sunat Syawal, mauq endah. No siq murah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maraq nike tetunah, tekangen tican kemurahan, keringanan isiq Deside Allah maupun Deside Nabi, karing ne oleq ojok diriq te mangkin. Karing ne oleq ojok diriq tiang pelungguh sami, mele ente taun ndeq. Napi hikmahnya? Buat mate lemaq elat, mate maraq dengan saq mate puase. Karena pelungguh, apabila ente puase enem jelo leq bulan Syawal, kana kasiyamid dahri, pade pahalen seolah-olah maraq dengan puase setaun. Hadirin jemaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikilah orang-orang dengan-dengan saq merugi di bulan Syawal niki setelah selesainya bulan suci adalah dengan saq kembe durhake tipaq dengan toaq. Saq kedue napi? Saq masih nyeher. Saq ketelu napi? Saq masih ndeqman tobat leman narkoba, minuman keras. Saq keempat napi? Ape saq keempat baru? Sendi pekewaan. Qati'u rahimin, putus tali silatur, ndeqman saling kewaq, ndeqman saling sapa, padahal bulan Syawal bulan saling memaafkan. Laguq ndeqman mele nie je, ndeq keq maaf-maafan tie. Rugi dunie, rugi akhir. Ie saq paling berat memaafkan orang niki. Barulah yang kelima adalah musyahinun. Apa arti musyahinun? Musyahin artinya dengan saq masih simpen dendam. Nggih, masih simpen dendem. Mbe langan ke balas dendem. Masih mbe dendem, bahaya juga nike jemaah sami. Nauzubillah. Tentu semuanya nike, selapuq nike kita berusaha untuk kita hindari. Adeq saq ndaq rugi jari dengan beriman. Kelelahan tiang pelungguh sami saq aran puase. Kelelahan tiang pelungguh sami saq aran terawih bilang malem. Kelelahan ibu-ibu saq meriap, lain tengah malem, lain bian-bian meriap, lelah tesilaq. Nggih. Sai kene maiq puase. Sai kene maiq terawih. Araq kene kelebet terawih leq deriki, ado rate abot saq aran terawih. Batur Mekah doang saq demen terawih. Nggih. Lamun leq Mekah, masalah sejus entan tenaq, masih tetenaq jam 11.30 tanu, mangkin ya tahajud. Mulai jam 2. Aruan mangkin setelah corona. Setelah corona, terawih leq Mekah no 11. Jadi 10 terawih, baluq terawih, 13 jari nggih, 10 terawih, telu witir. Laguq lamun wah akhir Ramadan, 23. Setelah Isya, 10 terawih. Bareh tengah malem malik, tenaq 13 rakaat. Hal saq jari 23. Kenaq doang nu silaq, ndaraq salaq nu, mbe tat mele pokok gaweq. Tiang pelungguh mbe deriki 23 entan tete, alhamdulillah, setelah corona, karena dikhawatirkan oleh araq pertimbangan pemerintah Saudi Arabia karena padatnya, karena ramenya leq bulan puase, lebih rame kance bulan haji, numpuk leq sopoq taoq leq Masjidil Haram. Sehingga tatkala terawih 10 rakaat, salam, suruq toleq julu, rehat julu to rehat. Bareh tulak jam 2. Laguq mangkin dimajukan ke 12.30. 12.30 tetahajud. Apa te niat? Terserah. Mele de niat tahajud kanggo, lanjutan terawih endah kanggo. Kanggo doang. Atau kedua niat, mbe te niat tahajud, mbe te niat terawih, kanggo doang. No. Karing mele doang pokok Pak Tuan Ilham. Gampang, murah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tuah tedem, silahkan niat tahajud. Lamun ndeq wah tedem, silahkan niat lanjutan terawih karena oneq 10 rehat. Rehat 3 jam. Malik tetenaq. Beloqan malik saq 12.30 no, sejus setengah, sejam setengah. Beloqan karena ngoneq rukuq, ngoneq sujud. Laguq side kelebet doang batur to ya nggih. Lamun tiang pelungguh ndeq deriki lah, sere akhir kan sere berat idap nggih, sere lelah. Mulai teuzur, lamun wah 21 silaq, mulai seleme-seleme. Mulai ndaraq balung, tegara-gara kan nggih. Imet pikiran kangkung lebaran, atau imet kangen inaq amaq saq wah mate telah, mbeh galing nangen nike nggih. Banyak kenang-kenangan. Sehingga menurut informasi Pak Kepala Desa, bahwa di Pansor Kunijati banyak yang sakit setelah puasa. Lelah laluq jage kaye. Lelah laluq jage, nggih. Silahkan istirahat. Sehat mangkin cobaan malik puasa sunat 6 hari di bulan Syawal. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu, adin tiang pelungguh sami, apabila hindari hal-hal saq maraq baruq nike, di bulan Syawal niki, tiang pelungguh tican keistimewaan, tican gelar sesuai dengan amal ibadah tiang pelungguh. Sekalipun terajin puase, sekalipun terajin terawih, rajin zakat fitrah, rajin ibadah leq bulan puase, laguq masih naraq saq baruq no burung cukup syarat silaq. Masih dendem, masih ndeqman saling kewaq, masih anyam seher, masih eder narkoba, masih durhake tipaq dengan toaq. Ndeq niniq no jamaah sami. Karena ye sarah. Karena isin Quran no ndeq rukuq, sujud, puase, zakat doang. Araq pembalaq nendah Quran no. Saq lebih sulit adalah tahan diri, jaga diri leman pembalaq Allah ketimbang gaweq perintah sekatan, beratan. Napi sebabnya? Meni base jamaq. Setiap tiang pelungguh sami gaweq ibadah, araq wah salaq neto. Laguq setiap tegaweq salaq, ndaraq ibadah. Akan tetapi setiap tegawe ibadah, setiap tegawe perintah Allah mesti araq salaq te. Pelungguh puase, lueq salaq tebareh. Ape te salaq? Misal pelungguh hanya tahen diriq leman barang halal. Ndeq tahen diriq leman saq haram. Mangan ngenem nike pegawean halal. Laguq lamun begosip, lamun telu ate, lamun iri, lamun dendem, kan mule pegawean ndeq kanggo pelungguh. Lamun saq aran benasiq, enem aiq, pegawean kanggo. Laguq angkaq te ndeq kanggo tatkale puase, soal uwah tebejanji kance Allah Taala, kepuase Ramadan lemaq aru karena Allah. Sengaq saq uwah bejanji kance Allah, iyelah syarat sebab saq kanggo jari ndeq kanggo. Iye aran puase, jagaq diriq leman saq tekanggoan tisiq Allah. Ndeqn selapuq temampu puase jagaq diriq leman saq mule ndeq tekanggoan isiq Allah. Saq aran dengki, saq aran gedek, saq aran dendem meno, baik puase maupun ndeq puase, tetep ndeq kanggo. Orang itu. Nah, makanya meninggalkan larangan Allah jauh lebih berat kance gawe perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya jangan tiang pelungguh sami pikiran te nike, kemeleq nike hanya gawe perintah Allah. Ndaq semangat mele gawe perintah Allah Taala doang, laguq lebih utame malik adeq besemangat tinggalan larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun perintah Allah Taala semendaq-semendaq, sembahyang 5 menit, 3 menit. Laguq lamun saq aran dendem, saq aran dengki, saq aran telu ate, saq aran lupaq neneq kan 24 jam, no ndeq kanggo silaq. Lebih berat silaq. Nggih? Lebih berat saq aran tinggalan pembalaq Allah kance gawe perintah-perintah Allah. Karena setiap tiang pelungguh gawe perintah Allah pun ndeq teman bebas leman tinggalan larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andin pelungguh misal ketenaq de sembahyang terawih sejuz. Angkaq ndeq ngerumun no angen. Gawe te perintah neneq laguq angen te masih ngerumun. Kan tesiliq te no, base kasar no ndeq ikhlas wah neh. Ndeq ikhlas, padahal kesolah tebacean. Coba tanggepan tejangger nani, tanggepan kecimol nani, 3 jam tegendingan payu. Nggih. 3 jam, ndeq lelah-lelah. Mu angkaq pelungguh tepedengah Quran ngomeh angen. Iye aran gawe te perintah Allah, laguq ndeq teman bebas leman larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nike gambaran beratnya, lebih sulit saq aran tinggalan larangan Allah ketimbang gawe perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab nike, tiang pelungguh sami mangkin silahkan teberusaha, masih naraq waktu sekaring pire jelo, ya, kurang lebih karing 2 minggu untuk kita berbenah diri, untuk jarian diriq tejari dengan saq ndaq bae jari dengan saq rugi. Berembe te care? Nah, saq maraq baruq. Berusaha bakti tipaq dengan toaq nike. Berusaha maafan semeton jari. Berusaha petelang gedek dendem petelang. Berusaha teteh saq aran seher, begig dan lain sebagainya. Demikian juga teberusaha petelang napi namanya, yang namanya dendam atau barang-barang saq ndeq kenaq nike, saq aran seher, begig dan sebagainya, kita berusaha untuk ndaq bae araq eleq ate angen pikiran tiang pelungguh sami. Adeq saliq bulan Syawal, pejarian aidin, faizin dan makbulin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki araq pertanyaan due niki. Salat qabliyah Jumat bagaimana penjelasannya? Katanya tidak ada riwayat yang memerintahkan. Iya, jadi memang riwayatnya mengatakan, "Man shalla arba'a raka'atin qabla zuhri." Sai-sai sembahyang sunat empat rakaat sendeq neman zohor. Zohor sebut siq Nabi. Ndeq sebut Jumat. Memang hadisnya menjelaskan, sai-sai sembahyang sunat qabliyah sendeq neman zohor empat rakaat. Meno endah empat rakaat setelah sembahyang Zuhur, harramahullahu jasadahu alan nar. Dengan no teharaman awak tekentur tesentuh siq api neraka. Laguq empat rakaat. Berat niki endah jemaah sami. Nggih, Zuhur doang syukur-syukur lulus Zuhur ten. Zuhur doang syukur-syukur lulus, ya, ndeq main-main pelungguh empat rakaat seniman Zuhur. Zuhur empat, malik empat setelah Zuhur. Telu kali empat, 12. Loh, ndeq main-main. Kan waktu Zuhur no waktu lapah pelungguh. Waktu lapah, waktu lelah Zuhur no. Mbe usengan, mbe panas, mbe lelah. Ado lain de idap Zuhur no sila. Empat, 12 rakaat temanikan Deside Nabi. Allah, aku sembahyang sunat dua rakaat sendeq neman Zuhur karena Allah. Salam. Malik. Allah, aku sembahyang sunat dua rakaat sendeq neman Zuhur karena Allah. Salam. Baru sembahyang Zuhur. Allah, aku sembahyang fardu Zuhur empat rakaat karena Allah, bar. Salam. Malik tuis. Allah, aku sembahyang sunat dua rakaat setelah Zuhur karena Allah, salam. Malik tuis. Allah, aku sembahyang sunat dua rakaat setelah Zuhur. Berat no jemaah sami. Harramahullahu jasadahu alan nar, ialah saq tejamin isiq Deside Nabi. Awak reno teharaman, tekentur, tesentuh siq api neraka. Berembe ibu-ibu? Cobaan, ndeq jaq bau tetep mane-mane sekali due. Mane-mane jelo Jumat tepetaq. Nggih, jelo Jumat, masjid tesolah, taoq tesolah, araq dengan boye-boye, tadah nggih. Ayo. Ni kembe-kembe lemaq te ikhlas pelungguh. Dit nini, bare-bare ikhlas. Ikhlas itu butuh proses. Lamun te ndeqman gawe ndeq nini aran ikhlas no. Kan batur separuh aran ndeq ikhlas idap, ndeqman bae gawe. Gawean julu baru naraq saran ikhlas. Ni ndeqman gawe wah beronjo berendet dose salaq. Mbe ndeq gawe, mbe ndeq ikhlas. Aran gawe no hane gawe wah, mauq pahale leman begawean, dakat ni mauq pahale leman ikhlas. Nike ndar sila. Ndaq para ustaz salaq tan nyampeang, inaq amaq semeton jari, teberamal 1000 ikhlas, solahan kance 1 jute laguq ndeq ikhlas. Pirane beramal semeton jari, jari menongkah. Nah, beramal lueq-lueq wah. Gaweq bae dakan 1 jute ndeq ikhlas, leman ikhlas no dateng mudi. Mudian, meno nggih. Ikhlas mudi, mudian. Nah, araq niki. Nah, jadi itu hadisnya. Terus bagaimana salat sunat qabliyah Jumat dan ba'diyah Jumat? Qiyasan li sholati qabliyati zuhri. Itu kata Sayyid Al-Gumrawi rahimahullahu taala, pengarang kitab Anwarul Masalik atau di kitab Pekih-Pekih Bermazhab Syafi'i itu katanya dikias ke sembahyang sunat Zuhur. Ye kenene kiasan li sholati qabliyati zuhri wa ba'diyati zuhri. Nah, ye jawaban daripada salat sunat qabliyah sebelum Jumat dan salat sunat ba'diyah setelah Jumat. Tekias. Mbe kenen tekias ibu-ibu? Nah, tet padean kance Zuhur no aneh. Aran jaq Jumat tot gawe endah leq Zuhur. Karena Deside Nabi jamaah sami, lamun sembahyang sunat no leq gedengan taoq, Deside Nabi sembahyang sunat. Napi sebabnya? Deside Nabi khawatir ndaq-ndaq jari wajib jok umat kelaun. Nu si cinte Nabi. Kalau sembahyang sunat, beliau ndaq nampakkan diri. Pade sembahyang terawih, telu malem Deside Nabi sembahyang terawih. Ndeq bilang malem. Saq bilang malem sai sahabat, malem keempat sampai tutuq lanjutan isiq para sahabat radhiyallahu taala anhum ajmain. Telu malem. Napi basen Deside Nabi? Khawatir ndaq-ndaq sembahyang terawih jari wajib jok umat kelaun, berat. Ndaq ie jari dalil pelungguh melaun. Nabi be telu malem terawih. Nggih. Ya aran dengan mele padean diriq kance Nabi. Papah Nabi empat senine ndeq mele terut. Papah Nabi saq murah ndeq tunah harte bende jan ndeq ente Papah Nabi tetep pakaian putih jaq ndeq ente. Papah Nabi tetep baong jaq ndeq ente erut. Papah Nabi tetep becilaq ndeq ente erut. Nabi tetep besorban ndeq ente. Nabi tetep kadu minyak sengeh ndeq ente erut. Nabi tetep tahajud ndeq ente erut. Pete neq molah doang si batur mangkin enu. Yaran dengan jual Nabi nu. Jual neq Nabi untuk kebutuhan hawa nafsunya sendiri. Adeq saq ndaq tekeriah. Oh, len bau baraq meno jamaah sami semele-mele ente ering Nabi. Wah, araq care ente ering Nabi. Care ente ering Nabi nu mbet langan, langan kitab pekih. Care ente ering Nabi melalui mazhab. Ndeq te ering Nabi langsung baitan diriq tele Quran hadis. Ndeq nie waye ente nu. Ndeq nie makam. Harus kita ering Nabi melalui kitab-kitab pekih. Karena pekih nike intisari leman Quran, intisari leman hadis. Tekawin Quran kance hadis, lahirlah pekih. Jemaah sami. Ibarat makanan minuman. Nggih, saran beroq bun jari beroq araq campuran. Sai tukang campur? Inaq-inaq, ibu-ibu, sebiniqan pelungguh. Lamun leq agame sai? Ialah dia ulama usul pekih. Ulama usul pekih periap neq Quran kance hadis, lahirlah ini dia. Depeten leq Quran hadis ndaraq aran sembahyang sunat, ndaraq aran sembahyang batal, ndaraq sembahyang haram, ndaraq sembahyang makruh, ndaraq sembahyang sah, ndaraq sembahyang batal, ndaraq sembahyang mubah, ndaraq leq Quran hadis. Sembahyang gaq entan teperintah siq Allah Taala. Aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Pade gaweq sembahyang. Enggaq entan teperintah siq Neneq. Bu nani, tatkala tiang pelungguh keluiq, oh, batal sembahyang. Mbe bit ndaraq kene batal leq Quran hadis, ndaraq. Mbe bit kene sah, mbe bit kene makruh, mbe bit kene haram. Ndaraq jamaah sami. Itulah yang punya pegawean ulama usul pekih, teperiap Quran kance hadis. Ini njari peyek, ini njari nagesari, ini njari beroq, ini njari pecel. Lamun araq kacang, pecel araq. Lamun ndaraq kacang, beroq araq. Kan meno nggih? Meno endah, demikian juga dengan sembahyang. Oh, sembahyang itu wajib. Ndeq wajib sembahyang. Haram hukum sembahyang. Malah ndeq wajib sembahyang. Araq kalen sembahyang nu haram. Sai saq haram sembahyang? Dengan emen. Ibu-ibu emen pelungguh haram besembahyang. Araq tejelasan siq Nabi, siq Deside Allah, sai-sai emen haram sembahyang. Ndeq, sai ti pegawean ulama usul, makruh sembahyang no, piran temakruh sembahyang? Apabila pelungguh sembahyang ndeq bekecopong, ndeq betangkuh, bobong atas. Sah, sah, laguq makruh. Maraq nasa pelungguh-pelungguh sembahyang leq bale no. Mame-mame girang meno. Besewek pokok naik ke atas poset. Allahu Akbar. Copong ndeq, betangkuh ndeq. Ndeq kembe-kembe ndaq tegur batur. Syukuran mele. Malik teh keriah-keriahan batur. Uin saq berajah batur. Uin mulai nyobaan dengan anurat. Ya, alhamdulillah. Waktu boyem sembahyang. Cahaya ruan mua basa demen. Ndaq ngom he, lamun meq mentian tam sembahyang, dene sembahyang wah. Ya, sirin cemoh dengan. Nggih, ceket-ceket meno, aluran bae pokok mele sembahyang. Apalagi ente ikhlas, ndaq malik ikhlas, pokok mele bae silaq julu. Meno. Meno endah araq sembahyang makruh, araq sembahyang haram, araq sembahyang wah. Padahal itu ada jelasan siq Nabi, saran sah, saran batal, saran syarat, saran rukun, ndak ada. Makanya itulah jasa daripada ulama usul fikih, itulah kesimpulannya. Cara ente iring Nabi adalah melalui mazhab-mazhab, melalui ulama-ulama. Nikelah ia cara ente iring Nabi. Wah tajah teleq Al-Quran, ihdinas siratal mustaqim. Neneq kaji ican, kaji petunjuk, siratal mustaqim, jalan saq lurus. Mbe jalan-jalan saq lurus? Siratal ladzina an'amta alaihim, jalan saq tetempuh isiq dengan-dengan saq dekaji sampun ican nikmat. Itulah para ulama. Bukan jalan Allah yang tiang pelungguh ikuti, ndeq tao. Ihdinas siratal mustaqim. Ndeq teperintah, ihdinas siratallah. Tunjukkan kami jalanmu, ya Allah. Laguq saq teperintah, saq sebut tunas adalah jalan, pegawean-pegawean dengan pegawean-pegawean saq sampun tegaweq isiq dengan-dengan saq mauq hidayah leman Allah. Nie tegaweq. Itulah imam-imam. Demikian juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al ulama warasatul anbiya. Sai saq mele pete ilmu Nabi, pete leq ulama nu, ndaq petean diriq jok Quran, ndaq petean diriq jok hadis. Wah tebadaq tisiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Makanya bahasa konten adalah cara teiring Nabi melalui para ulama-ulama. Buaraq batur begaya nani Ustaz Oji aran. Aduh. Bu segerah Oji ini penteran kance Imam Syafi'i. Kire-kire. Memang mungkin Ustaz Oji ini baoqken beloqan ini. Kadu ne oat jage bun beloq baoq, gampang. Lamun ne baoq modal jaq gampang laloq, nggih. Ndeq ie jari ukuran. Nah, jari masih araq dengan-dengan semangkin hebatan kance Imam Syafi'i, hebatan kance Imam Nawawi, hebatan kance Imam Ghazali. No, tak temeke, ada saq ndaq jelap tetipu dah. Tipu daya. Baru dengah hadis 10 lah, hebat nasih ni. Hebat kiai ni, hebat tuan guru. Tuan guru sano jadon ndaraq modal, wasiat renungan masa doang jadi modal. Ah, ndaq sampai meno. Nah, ini ke masalah sunat qobliyah Jumat dan sunat ba'diyah Jumat. Dikias ke sembahyang qobliyah zuhur dan ba'diyah zuhur. Paham ndak paham, tiang lanjutkan. Hukum gade menurut Islam, ngeri kebun. Iya, gade nike memang zaman Nabi kana sallallahu alaihi wasallam dir'uhu marhunan inda Yahudiyin. Deside Nabi nike pakaian besin, pakaian perang digade di orang Yahudi. Jadi gadean nike wah araq eleq, napi namanya, eleq hadis. Farihanum maqbudah dalam Al-Quran. Jadi masalah rahnun, masalah gade sudah ada di Al-Quran. Wah araq eleq Al-Quran hadis saran begade-gade no. Nabi sendiri pakaian besin sampai ninggal dunia ndeqman bau tebus neleq dengan Yahudi. No, si miskin Deside Nabi. Sai paling miskin mangkin. Iya keadaan Deside Nabi. Jari apaan bun gade baju perang si Deside Nabi? Mohon maaf, bahasa kasar, sini dia bilang jelo silaq. Padahal Jabal Uhud saq kebeloq 7 kilo, tawaran diriq jok Deside Nabi adeq jari emas. Laguq Deside Nabi nolak. Lamun nani Jabal Uhud mene kegaluh 7 kilo meq jari emas, bu borong kelo ajah dengan ngaji sembahyang. Repot ke bagi emas ke gawe. Nin kanggo ni si Rasul sallallahu alaihi wasallam. No, jangan salah. Bukan berarti Deside Nabi miskin, fakir miskin, tidak. Fakir miskin yang ada pada Nabi artinya adalah allazi yaftaqiru ilallah. Saq tetep butuh tipaq Allah, ndeq butuh tipaq nikmat Allah. Lamun tiang pelungguh ya kebalik nani. Butuh tipaq nikmat Allah, kurang butuh tipaq Allah. Fakir yang dalam ilmu tarekat nike adalah yang selalu butuh kepada Allah. Ndak butuh kepada nikmat Allah. Kan tiang pelungguh nya repot siq nikmat Neneq, bu lupaq dengan saq ican tiang. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq niki kembe-kembe silaq, syukur-syukur tuan. Nggih no makam dengan tinggi, no Bapak tuan, nggih, makam dengan tinggi. Nah, jadi nike jamaah sami, Deside Nabi bajunya digade di orang Yahudi silaq. Nike keadaan hidupnya Deside Rasul sallallahu alaihi. Nah, jadi masalah gade diperbolehkan asalkan care nike ie saq kena. Berembe care, ya tergantung care te mangkin. Apabila care te begade nike istilah berembe ya model dengan begade, tiang seumur hidup niku haran begade-gade. Nah, nggih. Ndeq paham. Apabila care begade no, ndak ada istilahnya perjanjian, ndak ada istilah lebihnya, maka diperbolehkan. Maraq ntan Deside Nabi no. Atau sandaq bangket. Sandaq bangket kanggon. Laguq adeq saq garo bangket teno adalah saq epin bangket. Ndaq nepin kepeng. Lamun nepin kepeng, berarti saq jari lebih neno adalah hasil neno bareh. Burung betane nyaur dengan. Burung tao nyaur. Nah, caranya adalah apabila pelungguh gade bangket. Misalnya tiang, Oji, ne kepeng 100 juta. Apa jari jaminan? Bangket. Nah, bangket no cara sewen malik leq Oji. Adeq saq halal. Meni bentar tane aku be garo bangket enti semeton aneh. Utang ndang 100 juta ni apa biaya malik nani, mek sewa bangket temai pire taun? 5 taun, makne 500 ribu siq sewa. Atau pire, terserah pengeraos. Itu caranya supaya boleh. Itu tiang dengar di guru-guru tiang di Mekah Al-Mukarramah, Maulana Syekh Abdul Qadir Dabuan. Demikian juga dijelaskan di kitab-kitab fikih dengan akad ijarah. Akad sewa malik. Bangket no sewa. Atau misalnya ndeq sewa, laguq tebeng ndeq siq epin bangket. Ndeq nyewa. Oji, wambet kepeng leq tiang, 100. Bangket jaminan. Kebon jaminan. Mule nie yaq ngaruq mikir-mikir, Oji ni. Ndeq mai idaq. Malik silaq pelinggih mbe ngaro aneh, unin. Ndeq kembe-kembe, ye araq tebeng no. Makanya dalam akad itu tergantung bahasa. Laguq apabila pelungguh base baruq keq beng kepeng 100 juta, Oji, adeq kebon ni jari jaminan. Silahkan, berarti kebon saq jari jaminan, sai garon, Oji. Makanya Oji siq bagus njuk tiang, aneh pelinggih mbe garon aneh. Tiang repot idap kene. Atau tiang mbe garuan pelungguh merempitan berekeng mah, masih bau menuntang. Jari araq lah, araq langan, te, saran kanggo niki. Nggih. Nah, demikian juga dalam hal lebih-lebih no. Lamun araq lebih-lebih no silaq gampang saling ngebeng, bagi hasil cara sebenar, nggih. Banyak cara-cara, nggih. Misalnya maraq niki, tiang singgaq kepeng pelungguh 10 juta. Tiang singgaq kepeng pelungguh 10 juta. 10 juta, lalu kadu juk Malaysia. Setahun keto Malaysia, mauq tiang 50 juta. Begenti ke tiang 20 juta. Memang itulah yang paling bagus. Namanya ta'awanu, saling tolong. Tiang wah tetolong 10, tiang malik endah betolong 10. Bukan batur mele tetolong doang. Nggih. Tidak paham dia. Ta'awanu musyarakah bainal isnain, saling tolong. Tiang tetolong, pelungguh juga adeq betolong endah. Sebab ndeq kanggo bejanji. Kepeng 10 juta tie lamun setahun 15, lamun 2 tahun 20. Ya, nah, iye sebab ndeq kanggo no, ucapan no enggak. Bernilai ucapan dalam akad. Dalam muamalat nike, ibarat dengan mame sekelimat unilisnya, keseangem. Wah, jatuh pun. Itulah akibat daripada ucapan. Tetulak beari enteh. Rujuk tuah jari neno. Demikian juga dalam akad-akad nike. Ini menjadi riba, tidak menjadi riba, tergantung model ucapan pelungguh. Kamaraq nike, nggih. Ha, jadi sebab ndeq kanggo bejanji besarat. Laguq-laguq ndeq pian janji, ndeq persian syarat, ndeq mele. Angkaq petaq saq pacu, be kan ngono, nggih. Petaq saq pacu. Ya, wah kat nike jam 2 wah nike, nggih. Mudah-mudahan ada manfaatnya, ada barokahnya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'alna minal aidin al-faizin al-maqbulin. Wa taqabbal minna ya rabbal alamin. Waj'alna li ada'i faraidika minal muaddin wa li sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam minal muhtammin. Wa li na'maika minasy syakirin wa li balaika minas sabirin wa li jannatika dakhilin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma la tada' lana bi maqamina zamban illa ghafartah, wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha yassartaha bi rahmatika ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sirrul Fatihah. Sekian dan demikian, terima kasih dan mohon maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum.